Umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye, aherekejwe n'umutambukanyi wiwe, ahejeje gushika avuye hariya mu gihugu ca Gabon, aho yari yitavye ubutumire bwa mugenzi we nyene cubahiro Brice Clotaire Oligui Nguema, mu rubanza rukomeye cane, kuko yari aramutse ahabwa intahe yo kurongora igihugu nk'umukuru w'igihugu bwegu. Rero nk'uko mubizi, akaba yari amaze kiringo c'amezi 19 ari umukuru w'igihugu mfatakibanza. Akaba rero iyo mfatakibanza yaraye irangiye, mbere akaba yatahukanye intsinzi ikomeye cane, akaba yaryamukanye amajwi angana na 94.85. Urumva yuko intsinzi yayitwaye nk'uko itagabanije. Uretse rero ivyo vyo kwitaba ubutumire nk'ugiye mu rubanza rwo gushikirizwa intahe kwa mugenzi we wa Gabon, umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, urwo rugendo rwatumye kandi asubira kunoganza imigenderanire yari isanzwe iri hagati y'ivyo bihugu uko ari bibiri. Tukiri kuri ivyo nyene vy'imigenderanire, muribuka yuko umukuru w'igihugu ca Gabon yagendeye Uburundi mu kwezi kw'icumi mu mwaka w'2023. Umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi nawe ntiyabishizemwo uburyarugo, kuko nawe nyene yaciye amusubiriza mu ndumane atana amezi 3 ahaciye, kuko nawe yaragendeye ico gihugu mu kwezi kwa nzero 2024. Muri uko gufashanya nyene muri iyo migenderanire, n'abatambukanyi babo bakuru b'ibihugu babiri barafitaniye imigenderanire mu vyo gufashanya hagati y'amashirahamwe y'abakenyezi. Muribuka yuko nk'ihuriro ry'abakenyezi b'imboneza ryabaye mu kwezi kw'icumi mu 2024, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Gabon nawe yarishikiye hano mu Burundi kugira ngo yitabe iryo huriro. Ni ukuvuga rero yuko n'ubundi izo ngendo, uretse ko ari ingendo zari zikenewe ku kubera zari z'ubutumire, izo ngendo kandi zarashoboye no kubagara kandi iyindi migenderanire ikomeye cyane izogirira akamaro ivyo bihugu vyacu uko ari bibiri.